Shalom. Upangido hami dohot hormat tuhita salutna. Asa denggama tapake masker tai saliling madohoti parminggonom. Huria nahinahulongan ni tuhatta. Sadarion bongok mahita tuminggu ujung tahun parhuriaon. Laos parningotan di aka naung moding. Asini roha doh denggan basan ni Tuhat tado. Na mangaramoti huriana merdalan disadok partikian. Sianari tuari sahatu sadarion. Ibana do na mangodihon huriana. Pupuji hami maho ale Tuhan nami, para si roha jala perdenggan basa. Saya jari jala parrohai mahami, mamilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan roha nabisuk kami. Di baheni, tapahibul marohatta lau mamuji Tuhatta, marsinggang mahita di adopan nai, martangiang mahita di bagasan rohatta bi. Amin. Meredem hita sebukwet de nomor 440 ayat sada 2 dohot 4. Marhite-hite guar ni debata ama,
Do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do goar ni todi parbadia na tumupalangi doho tanoon. Amen. Songod duhu do sa luhut daging, jala songod bunga-bunga ni duhu tido sa luhut asangapon ni jolma. Nunga malos duhu ti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alay naho dohatan ni Tuhan ni rodi sa leleng ni leleng na. Say burju maho rasira samat, dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami. Nang pemardalan hami di rura linggoman ni hamatean. Dang huhai bihari hami be hamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tartio hamatean manang tanoma behami. Ay hodo Tuhan nami nang humokop kami. Jalaho na punahami. Roh hami nuaing tuho mangido. Sahat tuho ma to dinami. Doho daging nami. Asa diho hami manang namangulu manang namatepe. Sa tiyo matangan nami. Urupi hami marhite-hite pakokok me. Asa sahat hami tuhangoluan na sorasuda. Amen. Mared demahita sa bukid de nomor 267 ayat 6. Patik ni debata dihita di minggu ujung tahun parhuriaon, doh perningotan dia kanong modding. Imana tersurat di Amos 5 ayat 10. Lului hamuma na denggan, unang tagonan na jati, asa mangulu hamu. Asa tongon Jehovah debata sibaut dongan muna, songon na nidok munay. At tong rak mangidogugo mahita, siyan Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pergugoy mahami, mangulahon na ubar tupati mi. Amen. Marid de mahita sa bukid de nomor 174 ayat 1 tulu.
poti ma dosatan nagudangi tua dopan ni debata. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugon na suatu dosam. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Ale Tuhan nami. Masegudang dodo sa doho pangalosyon nami di hadapanmu. Tungjo-jo dohami mangulahon na Solomon ni Ruham. Na mabahen ikon hona uhum hami alanii. Mauliate ma di pasaha rohan nami tuho. Ay diramoti ho dohami totong. Ido ubain sahat hami tu ujung ni taon parhuriaw nun. Ale Tuhan. Bisan huingot hami asini rohami sadarion. Sesuru todim pahubaw rohanami. Asa unang behudak dati hami mangulahon akka dosa. Di bagasan hajahat dohami tubuh. Jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sien akka dalanmu. Matsegodang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingok mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asin ni roham. Ale Tuhan nami. Di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion. Huingot kami doa kahinaulongan ni rohan nami. Nong jumolo di jauho tu labungmu. Dada nama dele hami Allah hamateyani. Alay narukado rohan nami marningot ajal nami be. Naikon borhat dohami songon akka dongan nami i. Alani i. Bisa diluas hodo pe hami mangulu di hasiangan on. Sailam patadahom matuhami asin ni roham. Doho denggan ni basam. Asatung muba rohanami. Jalasai hutub dalhon hami nasa ulaon naso hinalomohon ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposyon nami. Doho pangalosyon nami. Say ingok mahami hobar tu asin ni roham. Doho denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maruham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah. Lebak terima jala para siroha godam. Dang dibahat tuhita hobar tuak ka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tuak ka hajahatota. Songon asin ni rohan ni ama-ama mida akka anakna. Asin ni rohan ni Jehovah diakka na magkabiari ibana. Asangapon ma di debatang na digijang. Amin. Marid demahita sa bukid de nomor 200 siya ayat 2.
Hatani debata turpuk di minggu ujung tahun parhuriaun sadarion. Tersurat di pangukapon bidusada ayat 41 ayat 8. Ahu surat ni si Johannes madapoton napitu huria na di Asia. Asini roha madihamudo dame sian ibana na mangului. Nong manguluhian jalan nanang roh. Nang sian napitu toddi na diadopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani, na parjolo tubuh sian akka naung mate, si gonggom akka raja ni tanoon. Ibana do makaholongi hita, jala dipalua hita sian dosata, marhite-hite mudarna. Dijadio do hita gabe harajaon hamalimon di debata amanay. Di ibana mahasangapon doho hagugon rodi saliling nileleng na amen. Idama, naroma ibana di bagasan obun, idaw ni nasa mata do ibana, nang akka naung manulang ibana, gabe manghuhibe masaluhut bangso ni tanoon, mida ibana. Ima tutu, amen. Audo bonana jala ujung na ninna Tuhan debata, nuang, debata naung adong hian, nanaing roi si gonggom saluhut na. Ima sahat na martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala no piapsa. Amen. Mari demahita sa bukit di nomor 220 sia ayat sada 22. Tidak kuma hapor syautai, songon na tindak kun ni dongata sa hapor syau di sadok portibion, rap mahita maddo. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugun na suhatu dosa, na tumapalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na ditubuhan ni si Maria, nagabagabia sa tondi porbadia, andorang suabuguan. Ido tuhata na tumanda bernit di panghuman ni silatus. Nama terpazal lebana di hau pinorsila. Na tua tubunolor tordung ditanam. Na mulak mangulu di hari patulu. Nama na itu surgo. Lahun dulu tu siamun de debata Jehovah. Amanai pargugun na suhatu dosani. Di simay bana pimamulak sogo tu tanaon. Mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditol di porbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hatopan nyalak Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa. Do dia tai naman do. Mulak mangolu do sogot dang ni halat nong mate. Do dia melakukan nasura sudah. Amin. Tabegema kor inana ruastu virtual.
Tapi gematong kor ama napiri secara bertahun. Bagaimana titing di tanah seminggu. Titing Minggu 20 sada November 2020 sada. Di Pabotohon tusude ruas nihuria saleleng masa pandemi COVID-19 sia titing dang pola di jahahon sudi. Naparjulu Minggu ujung tahun parhuriaun. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 sada November 2020 sada, ima Minggu ujung tahun parhuriaun, laos parningotan niaka namodding. Anodung sidung titingon patupaom ma acara parningotan tu akaruas nihuria namodding mamuka sian 27 November 2020 sahat
Sabtu 20 sada November 2020 sada na niuluhon ni Paddita. Nomor 2, kuota bangku hudulan ni ruas di pabotohon tu sude ruas ni huria mamuka sian hari Minggu tanggal 20 November 2020 sada kapasitas kuota hudulan ni ruas di gereja tahun ditambah ma gabe 75%. Ganuk bangku tolu halak. Mardomu maon tu haputusan ni pamareta taringo tu PPKM level sada naong mga loas saha tu 75%. Alai molo garejata secara bertahap boido ditabai manang diorui kapasitas kuota bangku hudulan ni ruas uhut mamereng situasi perkembangan pandemi COVID-19 sia saha tu Natal dohot tahun baru. Tolu mangapuli di hari Rebo tanggal 24 November 2021 pukul 10 waluip di Patupa huriatta do acara pertanyaan pangapulion tu keluarga inang lukinar boru simajuntak sektor 10 sada di parmoding ni amang maralim pasaribu di tikkinang salpu mardomu ala situasi pandemi COVID-19 sia dohot PPKM alani tu sude acara pangapulioni saya maholan sian sektor namad dohoti acara pangapulioni ima koordinator sektor sahalak sian tim sosial sahalak sian tim sending parhalado sektor dohot Paddita 5 sahat tu pitu halak. Nomor 4 namoding nungga marujungolu amata makdin parulian purba nahina baluhon ni inang Masnur boru simajuntak alamat Jalan Gotong Royong Pondok Ranggon sektor 11 nomor register 548 ima di hari Minggu 14 November 2020 sada pukul 7 di Rumah Sakit Polri jala di hari Selasa tanggal 10 November 2020 sada nungga ditanam bebak kedat di TPU Susukan Buddha Jalan Tanah Merdeka Ciracas Jakarta Timur. Nani uluhon ni pendeta Sanga Harapan Tumanggor. Tatang yakom ma asa tumibu tarapul jala margugu keluarga na ditadikon. Nomor 5 hona ruhut parmahaniot dohot pamisangon. Di paboto turuas ni huria mamukka sian Minggu sadariot tanggal 21 November 2020 sada nunga hona ruhut parmahaniot dohot pamisangon ima inang Rina Mardiana boru Lumban Batu nani alap ni amang tulus hot Majaya Pasaribu nomor register 0931 sektor 3 siala ditadikon keluarga na jala marhamuliam muse. Nomor 6 amplop sosial huria mardomu ala gudang haruar hebeng ni huria laho pakkeot tu ulaun sosial ni huriatta hinorhon ni pandemi COVID-19 sia alani tu minggu naro tanggal 20 November 2020 sada tapapungudo pilihan amplop sosial huria jalap tapasahat mai dung sidung jamita. Nomor 7 amplop ucapan syukur Natal hobartu program kerja ni huria di Natal tahun 2021 papungu amplop ucapan syukur Natal dohita songot tadda parsitutuatta mendukung panitia Natal lahu patupa acara Natal tahunon. Alani hupangi dohami ma tu sudi ruas ni huria asa di bagasan las ni roha mahita sudi pasahaton amplop ucapan syukur Natal. Boi mata pasahat marhite perhalado sektor tabe ta transfer tu nomor rekening huria manang marhite na tataruhot tu kantor ni gerejata. Ia amplopi boi ma jalota sian perhalado sektor tabe. Nomor 8 yurat tahunan. Mardomu ala nang marujung nama tahun 2020 sada alani hupangi hodohami ma tu sude ruas ni huria asa tagarar bema yurat tahunata. Yurani boi ma tapasahat marhite perhalado sektor ta manang tataruhon tu kantor gereja di jom kerja kantor gereja. Nomor sia sumbangan solidaritas ilumanetek. Di pabotohon turuas ni huria di hari Minggu sadarion
tanggal 21 Oktober 2021 di Patupa Huriatta do papungu sumbangan solidaritas Ilumanetek tu keluarga almarhum serta Borwaritonang sektor 10 namoding di hari 10 Agustus 2021. Tapasaha mayan nodung sidung jamita di joloni pitu ni garejaon di bagasan roha natulus. Tambahan an nodung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia Natal Naposo Remaja HKBP Cipayung Celangkap. Songonima titing dihita. Shalom Mamanginang, Horas di Tasalutna. Horas. Perkenalkan saya Afril Simanulang, mewakili Panitia Natal Remaja dan Naposo Bulung KBP Cipayung Celangkap tahun 2021. Ingin menyampaikan beberapa hal terkait pelaksanaan acara kami. Adapun pelaksanaan acara Natal RN HKBP tahun 2021 akan diselenggarakan pada Sabtu 18 Desember jam 4 sampai dengan selesai. Bertempat di gedung gereja HKBP Cipayung Celangkap. Mengingat kondisi pandemi COVID-19 saat ini, kami dari panitia memiliki tata tertib selama acara berlangsung. Antara lain, Natal RN HKBP tahun ini hanya untuk pemuda jemaat dari HKBP Cipayung Celangkap. Kedua, sepanjang jalannya acara diwajibkan melaksanakan protokol kesehatan dengan ketat. Ketiga, mengisi formulir undangan Natal RN HKBP. Undangan digital akan dikirim ke grup WhatsApp sektor masing-masing. Maksimal kehadiran 10 menit sebelum acara Natal kami dimulai. Demikian ya yang bisa kami sampaikan. Jika ada hal yang ingin ditanyakan bisa menghubungi koordinator sektor masing-masing. Besar harapan kami kepada Amang dan Inang serta teman-teman remaja Naposo Bulung yang hadir pada ibadah hari ini untuk turut mensukseskan acara Natal remaja dan Naposo Bulung ini. Apabila ada perkataan yang salah mohon dimaafkan. Shalom, Horas Dita Salutna. Tapi gimana kor peserta lomba seksi perempuan.
mahita tu acara perningotan dia kanong muding. Hamu amanami inanami nuaing saat mahita tu acara perningutan di akar ruas ni huriata namoding mamuka sian ujung tahun perhuriaun 2020 saat tu ujung tahun perhuriaun 2020 sadaun. Marid de mahita. Hurian itu hatta nahina holongan. Dinaungsahat hita nuaing tu minggu ujung tahun perhuriaun sadarion. Tamado ingotota akka dongata na hita haholongi. Naung marujung ngulu jala maradian sian akka ulauna di hasianganon. Tatangihon ma guarna sida akanong jumului mamuka sian ujung tahun perhuriaun 2020 saat tu ujung tahun perhuriaun 2020 sada. Na parjulu dame ranti boru rumapea na hinabaluhon ni amang marturia lubat tukup tubuh 15 Agustus 1980 sada marujung ngulu 26 November 2020 sian sektor onom jala ditanam di Bonapasogit. Napadua kon Johnson Maurits Pasaribu. Na hinabaluhon inang binur boru butar-butar. Tubuh tanggal 7 Desember 1957 marujung ngulu 27 November tahun 2020 sian sektor 10 sada ditanam di TPU Pondok Rangun. Napatuluhon torang Sumba Siagian anak ni amata Siagian nahinan tubuh ni inata Juliana Darmini Borusihite. Tubuh sia Juni 1960 marujung ngulu 6 Desember 2020 sian sektor 2 ditanam di TPU Pondok Rangun. Paupaton Insinyur Morris Tahan Tapubolon
Nahina baluhon ni inang linseria boro sepahutar. Tubuh di hari 23 Desember 1950. Marjungolo 15 Desember 2020. Sian sektor tolu ditanam secara protokol COVID di TPU Pondok Rangun. Palimakon situa liman huta gaul. Nahina baluhon ni inang sumarni boru siagian. Tubuh 12 Februari tahun 1950 marujung ngolu 10 sia Desember tahun 2020. Sian sektor 10 sada ditanam di TPU Pondok Rangun. Pak Onopon neri aruan nahina baluhon ni inang rice koida borugultom. Tubuh 3 Oktober 1954 marujung ngolu 25 Desember tahun 2020 sian sektor tolu ditanam di TPU Pondok Rangun. Pitu Greenstone si Hobing nahina baluhon ni inang rumondang boru siregar. Tubuh di hari 20 Agustus 1925 marujung ngolu 26 Desember 2020 sian sektor 2 ditanam di Bonapasogit. Pawaluhon Marlin Siagian nahina baluhon ni inang Lisma boru silalahi. Tubuh 12 Januari 1962 marujung ngolu 21 Januari 2021 sian sektor tolu ditanam secara protokol COVID di TPU Pondok Rangun. Pawaluhon Ringsi Siagian pasiakon nama Ringsi boru pakpahan nahina baluhon ni amata Jamaro Sitopul nahinan. Tubuh di hari 4 Mei 1930 marujung ngolu 10 sada Februari 2020 sada sian sektor 10 ditanam di Bonapasogit. Pasapuluhon Mangasi Pajaitan nahina baluhon ni inang Birida boru siti daun. Tubuh 17 April 1963 marujung ngolu 10 sada Februari 2020 sada sian sektor sada ditanam di TPU Pondok Rangun. 10 sada Haryanto Purba nahina baluhon ni inang Dorti Luria boru tabunan. Tubuh 2 Februari 1977 marujung ngolu 22 Maret 2020 sada sian sektor 10 ditanam di TPU Pondok Rangun. 12 Darwin Lubban Tobing nahina baluhon ni inang Mauris boru Pajaitan. Tubuh di hari 10 September 1950 marujung ngolu 26 Maret 2020 sada sian sektor 6 ditanam di TPU Pondok Rangun. 10 tolu Badul
di Bataraja. Ala ditinggalkan inatta do nasida jala marhamulia muse dak pola di jahabe guarni inattai. Tubuh 8 Maret 1954 marjungulu 12 April 2020 sada sian sektor tolu di tanoma di Bonapasoget. Pasaplopaton luhut si hobbing na hinabaluhon ni inang sapur boru si barani. Tubuh di hari 20 Juli tahun 1955 marujungulu 15 April tahun 2020 sada sian sektor onem di tanoma di TPU Pondok Rangon. Napa 15 kon Las Maria Yohanna boru damanik namak kabaluhon amat Washington Sinaga nahinan. Tubuh di hari 5 Juli 1950 sia marujungulu 20 Mei 2020 sada sian sektor 2 di Tanoma di TPU Pondok Rangon. Pasapuluonopon Mas Linda boru Raja Guguk. Nama kabaluhon amata Yusdarman Simajuta nahinan. Tubuh di hari 16 Agustus 1957 marujungulu 10 Juni 2020 sada sian sektor 2 di Tanoma di TPU Pondok Rangon. Pasapulu pituhon Botor Togi Tua boru Sitohang. Nahinabaluhon ni nahinabaluhon ni amang Ajun Hutahuruk. Tubuh di hari 17 Januari 1952 marujungulu mas 25 Juni tahun 2020 sada sian sektor opat ditanam secara protokol COVID di TPU Pondok Rangon. Pasapulualuhon Marlon Hotman Pakpahan nahinabaluhon ni inang resmi boru Luban Raja. Tubuh di hari 25 Mei 1940 sia marujungulu ma 28 Juni 2020 sada sian sektor opat ditanam di TPU Pondok Rangon. Pasapulu siahon Usman Halasan Tapubolon nahinabaluhon ni inang Rospia boru Sirait. Tubuh 20 Oktober 1952 marujungulu 30 Juni 2020 sada sian sektor onem ditanoma di TPU Pondok Kelapa. Pa20-hon Kartini boru Simatupang nahinabaluhon ni amang Manahara Merpaung. Tubuh di sada Januari di tanggal sada Mei 1950 tolu marujungulu 8 Juli tahun 2020 sada sian sektor sada ditanoma di TPU Pondok Rangon. Pa20 sadahon Johnson Tambunan nahinabaluhon ni inang Pungu Okta boru Merpaung. Tubuh di hari sada Oktober 1970 sada marujungulu ma sia Juli 2020 sada sian sektor opat ditanam secara protokol COVID di TPU Rorotan. Pa22 hon monang Kuta Barat nahinabaluhon ni inang Rosmida boru Simatupang. Tubuh di sada Agustus 1950 marujungulu 10 Juli
2020 sada sian sektor 10 ditanam secara protokol COVID di TPU Pondok Ranggon. 20 tolu Febrin Valentino Trijaya Simajutak anak ni amata mertua Simajuta nahinan tubuh ni inang riris boru lubat tobing tubuh di hari 24 Februari 1986 marujung ngulu 4 Juli 2020 sada sian sektor 2 ditanam di TPU Pondok Ranggon. 24 Saudurma Nurlita Boru Abbarita nahina balukon ni amang kosman hotlan simarmata tubuh 22 Juli 1950 sia marjungulu 28 Juli 2020 sada sian sektor 5 ditanam di TPU Pondok Ranggon. Pa 25 hon martohap sibolon nahina balukon ni inang tiurma borugultom tubuh di hari 22 Januari 1952 marujung ngulu 10 sada Agustus 2020 sada sian sektor onom ditanam di TPU Tanah Kusir. Pa 20 onopon sorta boru aritonang nahina baluhon ni amata pardumuan si hobbing tubuh di hari 10 Desember 1950 sada marujung ngulu 10 onom Agustus 2020 sada sian sektor 10 ditanam di TPU Pondok Ranggon. Napa 27 hon Edison Sinaga nahina balukon ni inang rolia boru pasaribu marujung tubuh di hari 21 Mei 1956 marujung ngulu sia Oktober 2020 sada sian sektor Rualu ditanam di TPU Susukan Budah Kampung Rambutan. Pa 20 waluhon Maralim Pasaribu nahina balukon ni inang lukinar boru si majutak tubuh 22 Februari tahun 1955 marujung ngulu 24 Oktober tahun 2020 sada sian sektor 10 sada ditanam di TPU Pondok Ranggon. 20 sia Situa Saudin Sinaga nahina balukon ni inang titin borugurning tubuh di hari 10 April tahun 1952 marujung ngulu 24 Oktober 2020 sada sian sektor tolu ditanam di TPU Pondok Ranggon. Naparpudi nomor 30 Makdin Parulian Purba nahina balukon ni inang Masnur boru simajuta tubuh di hari 25 Juli tahun 1960 marujung ngulu di hari 14 November 2020 sada sian sektor 10 sada ditanam di TPU Susukan Budah Kampung Rambutan. Ima 30 halak guar ni ruas ni huria na marujung ngulu mamuka sian ujung tahun parhuriaun tahun 2020 satu ujung tahun parhuriaun 2020 sada. Di ujung ni ajal nasida disuarakon matuhita natading dope di hasianganon.
Anggiat ma merpakor kone tu hapor syota nama dok. Nunga hupasi ding paraluan na dinggani. Nunga hupaujung perlujungoki. Ramut hubain hapor siauni. Diri nama dijoloku tupal hati goran. Si lehonon ni Tuhan paruhum nati gori. Di hari suguti tuau. Alai ndada hulan tuau. Tu saluhut nadotahe. Akka namaka haulongi hapataron nai. Paingok mahami ale Tuhan di ujung Ujung ngulu nami. nami. Jala jari mahami mamilangi ari-ari ngulu nami. Asa dapotan roha nabi suk kami. Jongjong mahita. Dapat tuduhon ma hapor syota. Babu atau dini Tuhanido nang majau akan lahina holongan ni rohatai. Jala na majau kita muse. Asa masih paidaan di labung ni Tuhatta. Marid di mahita. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata aman nami na marhabang sa di banua kijang. Macay lasrohan nami Tuhan. Ala tongon di parningutan ni akaruas ni HKBP Cipayung Cilangkap. Na marujung ngulu mamukas yan tu ujung tahun paruhriaon 2020. Saat tu ujung tahun paruhriaon 2020 sada. Torop na 30 halak. Lasrohan nami Tuhan ala marhite perminggun nami los perningutan ni akan namoding takasma Tuhan kuboto hami nong rapdo nasida sude dohot ko di surgo hasonangani alani itu han marhite perningutan namodingon naing matutu ingot hami sude naikon marucung do ngolu ni aka colma
Jala kodo Tuhan madok songon panakobor ngito paroni hama mati. Alani i bican dilekon kodo pe Tuhami hanguluan. Pakai ma Tuhan ngulu nami. Ajari mahami Tuhan mamilangi ari-ari nami asatung takas hubo Tuhami. Dia do gumudang hubahek kami pasangapun guarmu do manang holan mamikiri akan adi portibion. Tuhan di bata. Tuhoma hupasatami sudi keluarga ni akka ruas ni huriam nong marujung ngului. Pasu-pasu ma Tuhan sudi nasida. Asa dang naneng mangarukari sida ngulun acara pardingutan namod dingon asa alai los paingot todo tunasida nang Tuhami pe. Ia hamatiani batu jolo ni habomongot nami laho tu surgo harbangan na balgadi laho mamonguti tu inganan naguk hasunangani. Ia hamatiani bahagian sian nguluni na porsia tuhudui asa molo porsia hami tuho totu ikon porsia mahami na adung do hamatiani labat nang hatop sahat do tuhami ate tung hami do muse di guari tu tahun naro di ujung tahun parhuriau ni alani i pasonang mahami paburju mahami lako mangula ulaw nami huhut pasangap pokok jala marhasonangam mahami tutu bahenommu hupasat hami matuhan tuho marhite anakmu Yesus. Amin. Kudul mahamu. Tapi gema pokal solo peserta lomba remaja putra-putri secara berdoa.
Maret demahita sa bukid de nomor 772 ayat 1 dohot 2. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramuti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Barita nauli nagabe ujahan ni Jamita di parmingguta na marguarma ujung tahun parhuriaon laos parningutan di akka namuding di enet ma sian pesalmen biddu siapulu sian pesalmen biddu siapulu mamuka ma sian ayat sada sahat rodi ayat 12 tapai hutihut ma di bagasan rohatta songonon ma hatani debata. Tangiyang ni si Moses naposo ni debata ima judul di bahan lembaga Alkitab. Ale Tuhan sayhodo haporusan nami marsudut-sudut. Tagan so tubuh dope akadolok, tagan so adong dope ditubuhon tanoon dohot portibion, nunga adokyan ko, ali debata, siyan salileng-lileng na, rodi salileng-lileng na, sumuang do gabi orbuk, jolmai di baheko dungi di doko muse mulak mahamu ali jolma manusia ai sobokon sadari natwari nong salpudo na 1000 tahun yang go di colom jala songon sada gaci perjaga di borngin. Diubak kodo nasida jadi mate ma nasida manugut nai nunga martubur diulahi songon duhut-duhut. Tongon ari marbunga doi jala martubur hape budari nai disabido jala malos.
Ai siap do hami di bahen rimasmu, jala binahen ni parpiar ni murukmu, ubahet topu mago hami. Nunga di baheko hajahaton nami tujulum, dosa nami akan nabuni tuhatiuron ni bohem. Ai lemmoru do aka ari-ari nami sudena di bahen rimasmu. Ai songon hoi sada do laho sudah aka tahun nami. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jalamolo merhagugoon si tutu di eak do 20 tahun. Jala hinadinggan nasida do hangaluton dohot halu jaun. Ai hatop si tutu do lahu salpu jala habang do hami. Tung ise ma tumadda gogo ni rimasmu. Jala dihabiari ho hobbar tu pangunai ni rimasmu. Say parruhay mahami mamilang akka ari-ari nami. Asa daputan roha nabisuk hami. Ima sahat na dido Jesus tuhitan na martua ima naulo manangion hata ni dibata jala mangulahon di bagasan ngulu sigano pare. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Topik ni mingguta sadarion di ujung tahun parhuriaon las parningutan di akar ruas namuding. Ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Ajarilah kami ya Tuhan untuk menghitung hari-hari kami. Ditonakon topikon do tu hita, asa toktong jaga hita, asa toktong ingot hita, songon di parningutan namuding di bagasan sadarion, hita pe sadatiki ikon namuding do. Ingat akan hari kematianmu. Au ganup tiki sayu hingot do hari hamamatiku. Jaladak kuboto sadi harina jaladang boy hudok ikon digijang ni 70 tahun, digijang ni 80 tahun. Ala terbukti merminggu dope hari minggu di bangku ni HKBP Cipayung Cilangkap. Alai daksahat tu hari minggu muse nung ngamarujung ngolu. Jala adong dui masa di huriat tahun. Hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Di do hadirion ni colmei torang do ibana merbunga. Alai mertubur pe molo bornginai disabi jala malos. Songon duhut-duhut do colmei berengon bagak rata-rata berengon warnana alai tokin nari nung ngakoring di dege-dege colma las dibakar. Aladima hamudongan nahinaholongan parpasal men nang pe ibana makilala sonang dongoluna. Makilala ibana di pajamaan ni Tuhani. Makilala ibana di pasu-pasu ni Tuhani. Secara materi dang adong nahurang di ibana. Karena dia ada berada dalam lingkaran fasilitas yang serba mewah.
tabayakon ma hamudongan jol manamora dihaliangi arta sonang dongoluna songon parpesalmen alai dido ibana do iya ngulu namion lam moru do ay siap do hame di bahin rimasmu binahen di parpiyar ni murukmu ubahin topu mago hami molo ari-ari ni ngulu nami lem morudo molo marede hita di ulang tahun happy birthday happy birthday happy birthday to you mama to you papa Peter di haul omak nai Peter di haul bapak nai huhut manete ilunia kapaparan nai. Kenapa ya? Padahal kita bersuka cita. Panjang umurnya. Tapi kenapa ya ketika anaknya memeluk papa dan mamanya justru air mata yang menetes? Dang sengaja tepu doi hamudongan dang tarela tai dibalik ni lasni roha madok happy birthday mama happy birthday papa tapi aku tahu kau juga akan mati enggak sengaja pasti menangis hamudongan mestinya kan tertawa dong alani adong do halat napis termadok uju di do koko happy birthday panjang umurnya las ingok mak sasitong na nalamoru do umurna andaikanlah umurnya 80 dia berulang tahun ke 77 itu artinya tinggal 3 tahun lagi sebenarnya alai unangi tabereng ma umur nanilekon ni Tuhani didok nakin dison hamudongan itap ni 70 tahun do hari ni tahun nami di ayat 10 di hata Indonesia didok masa hidup kami 70 tahun. Ise mana di son lubisian 70 inang baru tabunan. Situa Nimrod si majutak. Inang sintua lince sudah ada? Sudah juga lewat 70. Alana dang alani bot terniubuk. Ise mah hamuna 70 itu sudah bonus hamudongan. Molo terus pe margajeng-gajeng didok merhite turpukon. Molo margahagogoon si tutu pe hami de iya do 80 jala hinadinggan nasida hangaluton halujaon. Dikatakan ya kalaupun panjang 80 tahun lah. Si Tuan Nimrod 78 ya. 2 tahun lagi. Kan itu. Alai boy do hamudongan lewat 80. Boy do tong lewat 10. Asam molo dipangidu hamu nang marumur 70-an. Gajang ma umur. Jangan terlalu serakah. Oke lah, masih diberi batas 80. Kalau juga masih pingin hidup panjang, tiba-tiba cepat capek, kaki ini terasa lelah, memang itu jabarna. Tak elok kalau ada orang sudah umur 70 lebih,
80 lebih gayanya seperti anak muda. Bertentangan dengan firman Tuhan. Molo tapangido gajang umur ta, ya sudah. Berbarengan dengan itu, firman Tuhan pun berkata bahwa sukacita kita adalah penderitaan, sebab berlalunya buru-buru dan melayang-layang penderitaan. Itu molo di atas Indonesia. Jadi molo adong da anak manang pinoparna. Ay lasoy diliok ko do mangan. HP baru pe mangan. Lasso martapian do beko. HP ipe martapian. Hamudongan. Unang pola muruhi. Alam memang ido bagian ninguluna. Kalau dia masih minta hidup umur panjang, ya memang penderitaan temannya. Hamudongan. Holan sada do sian na targuar nakin na memang maddo tuau langsung dibege si tua Irianto Purba deh. Ima inang ring si boru papahan amang tangyak koma asa mati au asiroha tu paparakon susah hubain nasida etong do subuh yaw manang marhuwa dan boy do mardalan ditugu-tugu boy do hudul neng marulan nabadia matikki opungi umurnya sudah tua sekali sekitar 90 hampir tangyak kon mau amang asa mati au hamudongan kolad jol ma namar hapur siaw do lo maddo songodi. Adong do hala nunganeng mate-mate ne. Tangadong be harapan. Yusipon inatay pa. Marlon na ba dia ma? Lomo roham mabaluho? Ito rin na do. Dang siyap iba na mate. Hapay nga susah. Ujung na mate do. Aledak nga be marulon na ba dia. Ala memang di HKBP marulon na ba dia tuak ka na marasahi pasang do. Daksongon di GPIB, daksongon di GKI. Mereka bisa perjamuan kudus kapan saja. Kalau diminta, kita tidak. Situan nami bodoh marulon ba dia amat takku. Bahwa orang, ay mada, songon na manobo asamura na, dang boy. Mula ala manobo do ama asamurat, gabe dang boy rotu gereja, ikon benon marulan ba dia, tak bisa. Alaikan pas do Jumat Agung ngamang, iya tidak bisa. Nang pepas Jumat Agung, pas Natal dang boy banaro, ala manobo asamurat tak bisa. Kenapa gereja HKBP lain bisa? Itu urusan mereka. Ala aged data tersurat tu nama rasahi pasang do. Ala ni hudok tu situ ya tong butima. Molo saitong do mergogo inangi ikon benon marulun nabadia tu amat tanah do ma. Iya nana yang sipakeon aged dana tu nama rasahi do. Dang aged dana di gerejai. Ura asingan asing do ura asing do ay takas do adong desi padohan nong rade do roham dialap Tuhan ay tangyang ipe molo neng alapem mo Tuhan bahim mo dilabong mo atong unang pola be situ nami ima amudongan alani i merhite-hite terpukon daingok mak hari hama mateta. Au ngadong di laptop po. Ala tiki kuliah, coba bikin dulu kata sambutan yang dibaca oleh keluargamu. Anggap kau sudah mati. Tiki membuat dokter, ngadong di laptop po kata sambutan nekon jahon di keluarga di parmatikku. Ngaledak kiado pe huja ahon itu nata. Sotong bilang semangat bebana.
Kan ngadong di laptop hamu dongan. Kan ai boy do hita hamu dongan ak sambil manapu kaina kan sambil manuci piring rupani Tuhan Yesus todong aku sahalaku liludo biasa deh. Mantap deh, ede songoni. Ale coba jo sambil manuci piring, sambil manuci abit tamu, ede homa lo wasau asalau. Buah dono aing. Barani duhamu mangede honi lo wasau asalau. Tu Yesus tu nadau. Berani ndak? Ale udang di bege mata. Sotung las gebe muruk iban. Aduh masukmu. Sapala malikok maho. Inna musai makan. Tapi hamu dongan semakin kita berani menyanyikan lagu-lagu seperti itu, justru kita akan merasakan sukacita hamu dongan. Kapanpun nakin edeni narwastu kita diminta tangiang asa tagugu. Edeni seksi perempuan nakin tapangido Tuhan molo mangulu au gabe pasu-pasu mak. Didok musi nakin edde di nafiri. Aku senang Bapa di surga selalu sertaku. Ale adong docol mana solomoro hana Tuhan menyertainya. Ngaruh peditata. Lama hita. Ai mebir sotong di hatai-hatani Tuhan. Ya doa lau tu lapo milik ni ruas ni huriat tak. Raudo padita tu manggor borgin etor lau sudi pangisine lapoi mebiar korwa itaringo ti Tuhan ala nasida mungkin dang rade mate ape edin nafiri madok nakin aku senang Tuhan selalu besertaku siap-siap mak kan itu kapan saja didok nakin edeni remaja si Novi Boruta Soet yang ikut lomba remaja walaupun ratingnya kecil sementara remaja-remaja gereja lain ribuan penonton dan like tapi HKBP Cipayung Cilangkap seakan tak selera dengan lomba-lomba anak kita jauh tertinggal didok nakin hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Itu remaja loh yang nyanyikan anak kita. Tu para hita naturasna atek nasosongoni do edeta. Hape gelek tanga songoni hibul rohakku. Tu Tuhan Yesus. Alai oti tong nama band like. Oti panuton ape gereja lain meribu-ribu. Hape sarupa do jumlah ni ruas hamu dongan. Karena kita lebih suka buka YouTube main game. Mah bikin dulu like mah temanku dihomat teman mi. Bisa aja hamu dongan seperti itu. Alani ayolah. Nakin remaja bawah. Tu jolom oh Tuhan. Kan tu jolom oh Tuhan. Hupasahat ma diriku. Pakai maau. Hobar tu lomone roham. Alejandro Philip perlindungan si majutak. Anak ni perdita ludu si majutak. Tong dang laku. Dang hadong mangalai hamudongan. Karena semua sibuk dengan dunianya masing-masing hamudongan. Nah, tapi tak apalah. Tetap semangat hudok tu seksi perempuan kepada remaja anak kita. Karena semua sibuk dengan dunianya. Marhiti terpukon di pengot hita. Ingot ma ari hamamatem. Pasayakku hempumi arga. Hape holan neng mga like pe dangolo. Unang-unang unlike. Molo unlike do pe dang binoto be. Nga pasti be. Dang masuk be tu surgo namang unlike. Ay nani unlike na kalimati do. Tuho hupasahat diriku. Aledang setuju hamudongan. Nanti pukul 12 batas akhir votingnya. Habis permingguan boy dope. Seksi perempuan mungkin nanti pukul 00 batas akhir. Hamudongan. Alani ayo
selama kita hidup, kita lakukan yang terbaik. Ilu manetek masih terus. Adigat do sidung, unang pola tayo tong-etong. Namudik ta 30, tahun nasalpu, holan 10 siya do. 30 orang hamudongan. Hona COVID piga-piga halak di si. Yang bersih tahun ini, sektor 7 dan sektor 9. Tidak ada yang mati. Tahun lalu, sektor 11 berturut-turut 2 tahun tidak ada yang mati. Sekarang sektor 7 dan 9. Berarti siap-siap magiliran na tong sektor 7 do sektor siya mamusay kan do. Ay dison di do ay mergiliran do kan din na do. Mergiliran do. Ay budo na maraged na nakin pas sektor 7. Kan do kan. Budo na asing hamudo. Siap aja kapan aja enjoy hamudongan. Harus seperti itu. Ya jangan ada susah. Bebereng do nakin adong do hita natangis mungkin ala tabayakon orang tua kita, anak kita barangkali sudah meninggal. Alaya hamudongan marhite parningotan namod dingon naning dohonon kita harus senang. Songon edeni namod dingidi. Alahita mangidehon. Molo masih holho musediaw. Ingot mana di surgoi doaw. Dapot tonaw tu surgoi. Ai hope sonang do disi. Lau maau di dada hitakan nama mereka. Lau maau tuna di surgoi. Lau maau tuna di surgoi. Kan itu. Dapot tonau tu surgoi. Ai hope sonang do disi. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami. Tuho ali Tuhan pardinggan basa. Hinorkon ni asim boy hami Tuhan marhasonangan. Hinorkon ni asim dang huhabia rebe Tuhan hamatian marhite hite pardingutan di akan namodig di obason. Boy hami Tuhan makilala di padunganim. Jalalem huhapor siyai hami di balik ni hamatiani adong do hanguluan na manuktong surgo hasonangan inganan ni akka colma namar hapor siyaut tuho Tuhan di bata melihat ma upasat hami ma Tuhan tuhon negara nami pasu-pasu ma Tuhan asa toktong boy dibolus masa pandemion Presiden nami Joko Widodo patahoy ba na Tuhan lahu manguluhon pamarenta negara Letnan Amang Jenderal Purnawirawan Luhut Bincar Panjaitan Ketua PPKM 4 tahun Tuhan terlalu mobi dinalahu mengadopi masa libur Natal tahun baru ngaikon diantisipasi bahkan nunga adong buah-buah madapoton Natal satu tahun baru justru PPKM ditingkatton gabe level tolu namar lapatan Mei totu oruam mamusai kuota bangku hudulan ni ruas sadok dia pe Tuhan pasonang mahami terus lahu manguton akka arahan ni pamaretta Tuhan di bata akan namar sahid pamalum mak akan nagali pagugui akan namarsak apuli Tuhan di bata kupasat hami ma Tuhan tuho pardalanan ningulu nami asaho matuktong madungani hami dungani mahami holan guarmu ma Tuhan neng sangap bahenon nami. Alani i hupuci hupasang ngapami ma marhiti anakmu Yesus. Amin. Maridde mahita sian buku Eden nomor 232 ayat sada sahat rodia tolu huma tapapungu pilihan sada A sada B pilihan 2 di tongama pilihan sekolah minggu molo amplop ucapan syukur Natal unang tabahin 7 loon ay gabe sikak ni pilihat tolu tarajumi ya antar ke konsistori ya so itu kantor dari Holang jadi amplop Natal jangan diantar ke depan mari di mahita
Itatangyak koma peliata, ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararuan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasan na mauliutos. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasyak kami pilihan nun. Pati bulukon haracommu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan na mangulu rodi saliling-liling na. Huingot hami sadarion akan namate sian hami naung pajulukon tulabungmu. Dihodo anak kicu di Banua Gijang jaladu kapodoi di akka na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot hahehion ni daging arisogot. Mauliate marohan nami tuho ala di tubuho ko hami tu pakirimun na mangulu. Gabi parto hap hami dihanguluan na surasuda. Ndada na madeli hami di ari pardingotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni toddi nami. Nung nga torop dongan nami naung nialapmu. Tau si paingot do ujung nilak kanasida di hami. Bahen pakirimun mida Tuhan Yesus di ujung nilak kanami be. Say sungguli marohan nami, mabahin tiruan na dinggan diak ka pinopar nami. Say apuli mana marsa roha dot akan namatian. Asa unang mangadungi jala madele nasida. Say tahiti marohan nasida mamereng dopak gijang. Say leukon toddim tuhami. Asa takas di hati dakon tuhami. Naung dohot dohami anakmu. Jala panian di arta na di Banua Gijang. Say padau maganggu ni rohasian kami asahot haporsyon nami maniup Tuhan Yesus si Pangului at dorang kubulus kami rura lingguman ni hamatiani. Molohomur mata nami be ukap mamata ni rohanami asa takas ni ida dalam tuhasonangani. Molo halang dila nami. Sobinoto be markuling pergugui mahami marhite-hite toddimi. Asa terjuhon hami ali amang saat tu tanganmu matod diku jala patiyur yan say patiyur rohanami asa hubas lakkanami jala sonang hami laho mate di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinurbadia magwarmu say Roma haracawmu say sahut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan nomor dosa tuhami. Unang hami tugi untuk pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho.
Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurkon madamena tutodim. Amin. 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 Mulak mahita tertib los tapasahap ma ilu manetek alat tungon perningon tanamuding sadarion. Unang adong na selfie-selfie baru berfoto di dalam maupun di luar. Selamat hari Minggu, salam sehat.